na San, San Agustin, ibilang mu ke anti anak mu, king kayapan mu ke ngan iyanan, king lupa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pansinta ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ginu, busyan mu pu wari ring labi ku, ban agkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisyan, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninung e menatiling mamuri keka, manga pepatula king pamigaganaka, pagamu-amu, at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala, layun kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Maikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbiktil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Maligayang patulunan ding Indung Santa Monica, ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryo, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampong penganak a mangawaglit uli ning kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang binaring kayanakan at ding katubale. Nune, mie la sa king e kalarung takut king Dios a panibatan ning tune kabiasnan, ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, aparalanan ming miyabe-yabe mu naman keyan banua. Antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Ngeni pu, sambitlan tala ring kekatamung kayadwanan. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamupus a panalangin, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica. King pamibalik lub ning anak nang i San Agustin, pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampon ning Espiritu Santo, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Inyang medalagan na ka, kaingatan ding tamu pa, mainhin matimtiman ka, at mapangintung alang kapara. Alang e magmulala, king asal mung tutu mapala, panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauling masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu nang Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Hilario. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan king kapiesta nang San Hilario, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding kekatang masisponsor king Triduo king pamiparangal king Dibinung Niño Jesus, Sister Anita Hison, Brother Luis and Sister Betty Rivera, Eileen and Marion Torres. Pasalamat da ding makatuki: Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Hector and Mirna Gison and family. Birthday Thanksgiving da di Father Joselito Vital, Felino David, Henivera Castillo, Jane Tumambing, at Reina Gabon. Wedding anniversary Thanksgiving, Felicissimo and Amalia Canda. Healing, Lucrecia, Ashley Kurt, Manuel Serrano, Mario Supan, Lina Bonus, at Bel Trinidad. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family. Speedy recovery, Romeo Calma. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Brigida, Antolino, Romero, Angelita, Remedios, Efren, Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Brigida, Antonio, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Romero, Angelita, Carlos, Apolinario, Monseñor Felicito, Enrica, Trixie, Carl Adrian, Gina, 9 days, at Bernardita. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Ing kasanting nang tangalan, karing bunduk ing daratang, mamalita king kaligtasan. Ing kasanting nang tangalan, karing bunduk ing daratang, mamalita king kaligtasan. Dakal a pa ring manegaya king kaligtasan akit na. Bulag, maklak, pile at pipi, kalulu at tete. Bale ning Dios, ika magdala king kaligtasan akit na. Ing karelang kapanayan, kekang pakibatan. Ing kasanting nang tangalan, karing bunduk ing daratang, mamalita king kaligtasan. Ing kasanting nang tangalan, karing bunduk ing daratang, mamalita king kaligtasan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Bang anting mikakapatad, karapat-dapat tang dungut king Ginu kaniting banal a kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding nanumang kasalang gawa tamu at manyad ta pantawad at pakalulu king Ginu. Ikang mituburan, ban pakayapan mu ring palpikasalang sisisi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang dinatang ban ausan mung sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamilatan king dane nang wanan ning Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, Dios ning pakalulu, king mipmung ganaka, balikdan mu kami king kekeng kasakitan. Bawasan mu sana ing kekaming pupusanan, at pasiknangan mu ing kekaming kasalpantayanan, ban parati keng ating sikanan lub at tiwala king makaibpa mung pamaningat. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Migsalita ya i Samuel king mabilug a Israel. Misan mekilaban ya ing Israel karing Filisteo. Migkampu la malapit Ebenezer, samantalang migkampu no man Afek ding Filisteo. Kaybat selese da ring Filisteo ring sundalus da para king labanan. Tutung mabagsik ing pamilaban da. Mesambut ya ing Israel karing Filisteo, at kematen lang 4,000 karing karelang sundalus. Inyang mekayatras no ring sundalus king karelang kampu, ngarang sinabi ring makataung manimuna na ning Israel, "Bakit pepaintulutan na katamung masambut ning Ginu karing Filisteo king aldo iti? Mayap pa kuanan taya ing kaba ning kasunduan ning Ginu king Silo, ban akayabe taya king labanan, at iligtas na katamu king upaya da ring kekatamung kasalang." Makanyan lang mitubud tawen da king Silo, at kinua de reti ing kaba ning kasunduan ning Ginung mayupaya, a makatronu king babo da ring kerubin. Tinuki la king kaba ning Dios ding adua nang anak Eli, i Ofni at i Fineas. Inyang miras ne ing kaba ning Ginu king kampu, kinulisak yang masikan king mabilug a Israel, anggana king minalingongo ya ing yatu. Dimdam da ring Filisteo ing masikan dang kulisak at ngarang kinutang, "Nanu kabaldugan ing dimdam tamung kulisak ibat king kampu da ring Hebreo?" Mengatakutan la ring Filisteo, inyang abalu ra king miras ne king kampu ing kaba ning Ginu. Ngara, "Dinatang ya ing Dios king kampu ra. Masambut ta na kanyan. Ala pang milyaring makanyan kekatamu. Makalunus tamu. Ninung magligtas kekatamu king upaya niting Dios a mayupaya? Ya naman iti ing Dios a pepagpang miyayaliwang salut karing tau Ehipto, karin king disyerto. E kayu masisira lub at magpakalalaki kayu, Filisteo. Nung ali, maging alipan da kayu ring Hebreo, nung makananu lang meging alipan yu. Magpakalalaki tamu at lumaban." Mekilaban la ring Filisteo at mesambut la ring Israelita. Menakas la king labanan at minuli ya bale na ing balang metung. Dakal lang tutu ring mengamate, 30,000 sundalus ning Israel. Ikua re ding Filisteo ing kaba ning Dios. Kayabe la karing mete ding adua nang anak Eli, i Ofni at i Fineas. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King lugud mung e kukupas, O Ginu, ikami sana kekang iligtas. King lugud mung e kukupas, O Ginu, ikami sana kekang iligtas. Dapot ngeni sikul mu kami at pepasambut, e na ka mamantabe karing kekang sundalus. Pepayatrasan mu kami busal ning labanan, at kekang pibandian simsam ding kasalang. King lugud mung e kukupas, O Ginu, ikami sana kekang iligtas. Ding sablang makapadurut a bansa akakit da keka gewa. Pikalyan da kami at pituya-tuya. Gewa mu keng kasebian ding bansa, karelang kelyan at penunsultuan. King lugud mung e kukupas, O Ginu, ikami sana kekang iligtas. Bakit sasalikutan mu kami? Bakit kelingwan mu ing kekeng kasakitan at kekaming dusa? Oyni king gabun milugmuk kami, king alikabuk makapase. King lugud mung e kukupas, O Ginu, ikami sana kekang iligtas. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. sukat kung dalanan, king mayap a dalan, karin mu ku sa tairan. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Lepitan ne ning metung a leprosuan i Jesus, siniklaud ya king arapan na at nganang migpakalunos, "Nung burian yu, apakayap yu ku." Melunus i Jesus kaya, tikilan ne, at nganang sinabi, "Buri ku, kumayap ka." Kanita mu rin mewala ing lepra ning tau at kinayap ya. Agad-agad neng pepalakwan Jesus, kaybat neng maigpit penabilinan, "Lawan mu," nganang sinabi, "e mu pamalita iti kaninuman. Mayap pa, munta ka at pakit ka king saserdote. Kaybat midaun kang ain agpang king utus nang Moises, ban patunayan karing tau ing mayap na ka." Dapot meko ya at pemalita ne ing milyari. Uli na nita, e ne milub lantaran i Jesus king balen. Makagyu na mu ing atyu king lual ning balen. Karing lugal a tahimik at karin de pagsadyan ding taung manibat karing miyayaliwang lugal. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Gandang morning po. Good morning po, Ama. Kamusta na pong bawat isa? Na walang Omicron at flu, no? Yan po yung uso ngayon. Yung pong iba, ayaw magpabakuna. Kasi raw, sabi nila, "Yan ang aking bakuna. Ang Diyos ang aking bakuna." No? Doon po sa US, meron akong isang kaibigan na yung kapatid niya, ganyan ang kanyang pananaw. Kasapi sila sa isang grupo ng mga religious group na Christian, no? Christian, no? Sa kanilang sekta, eh, hindi sila nagpapabakuna. At ang kanilang nirarason, siyang bakuna namin. At hindi na naman po, at parang tama sila. Kasi ito pong kapatid ng aking kaibigan ay namatay sa COVID. At baka tinawag siya ng Lord sa kabilang buhay. Sa atin pong mga Katoliko, meron pong ganyan eh. Ayaw magpabakuna kasi nirarason. Ganon din, tulad ng mga sektang yon. Diyos daw magliligtas sa kanila. Diyos ang iiwas sa kanila sa COVID. Parang dito po sa ating unang pagbasa ngayon, yung mga Israelita na tinalo sa unang labanan ng mga Pilisteo, eh, ngayon gustong mag-resbak sa mga Pilisteo. Ang ginawa nila, dinala sa kampo nila ang tabernakulo ng kasunduan, no? The Ark of the Covenant, no? Yun ang dinala. Sa pag-aakala at paniniwala, ililigtas sila ng Ark of the Covenant laban sa mga Pilisteo. Dahil ito'y banal at sagrado. At para sinasabi nila, "Kakampi natin ang Diyos. Walang makakatalo sa atin kasi nasa sa atin ang Ark of the Covenant." No? At pansamantala po, yung mga Israelita sa labanang ito, eh, na-inspire kasi nga nasa kampo nila ang Ark of the Covenant. Nagsisigaw sila na parang ang sigaw nila ay umabot hanggang sa kampo ng mga Pilisteo na nagdulot ng takot sa mga Pilisteo. "Lagot tayo ngayon," sabi nila. No, kasi yung Diyos na pumaslang o kaya nakalaban ng mga nag-alipin sa mga Hebreo sa Egypt, eh, ngayon ang kanilang kasama, no? Kaya natakot po yung mga Filisteo kasi nasa kampo ng mga Israelita, ito raw Diyos nila. Pero tignan niyo po yung naging war cry, no? War cry ng mga Filisteo. "Magpakalalaki kayo," sabi ng mga Filisteo. "Gusto niyo bang maging alipin ng mga Hebreo? Eh, magpakalalaki kayo. Kung ayaw niyo maging alipin ng mga Hebreo, lumaban kayo." Yun po yung battle cry nila. Kung hindi, magiging alipin sila. Yung battle cry ng mga Israelita, "Nasa kampo natin ang Diyos. Ayan ang Ark of the Covenant." At ano pong nangyari sa pangalawang sagupaan nila? Natalo na naman ang mga Israelita. Ultimo yung dalawang anak ng isang pari, eh, namatay. Ala yang pinukpok itang Ark of the Covenant. Walang sinabi yung Ark of the Covenant na pinagmamalaki ng mga Israelita. Ang naging problema, ultimo yung Ark of the Covenant, ngayon, eh, nasa kampo ng mga Pilisteo. Paano nila mababawi ulit? Pati yun, eh, binihag, no? Alam niyo, magandang pagnilayan po ito, eh. Kasi meron tayong ganyang, tulad ng mga Israelita, meron tayong ganyang mga parang pananaw sa buhay bilang mga Katoliko. Ang pinanghahawakan natin, mga images, na pag mayroon tayong mga images, ligtas na tayo sa kapahamakan, hindi tayo magkakasakit, baka hindi tayo mamamatay. Lagi tayong ililigtas niyan. Pero baka nailalagay natin ang ating sarili sa trap. Hindi yan ang dahilan ng mga images. Yan po yung mga false religiosity. At kung minsan yan ang nagiging parang superstitious belief. Para bagang yung mga nagnanakaw dyan sa may Quiapo, na papasok muna sa Quiapo Church at sila'y magdedebosyon muna kay Apong Nazareno. No, okay. At hawak-hawak nila yung medalya ni Saint Benedict. "Ito yung magliligtas sa akin para hindi ako mahuli sa aking pang-i-snatch." No? "Para hindi ako mahuli ng mga pulis sa aking pagnanakaw." No? Ginagawang anting-anting. Na hindi lingid sa atin, eh, ganun ang ginagawa sa mga images sa ating mga Katoliko. Minsan nga po yung image, eh, habang nagkakaroon ng kalamidad, yan yata yung tinataas, eh. "Tigil! Tigil kalamidad." No? So, hindi po ganyan yan. No? Hindi mga may magic yung mga images tulad ng Ark of the Covenant. Ito yung mga symbolism lang. Symbolism ng ating paniniwala at pagtitiwala sa Diyos. Hindi dapat yung religiosity manaig. Kasi we can be religious, but not spiritual. We can be religious, pero we don't have deep faith in God. No? Tulad po dito, alam niyo, pag Pag naisip ko yung pag-aaway sa larawan na ito ni Santa Monica, naisip ko kasi same image, pero pinag-aaway ng damit, black and white. Alam niyo, ito'y religiosity, no? At ako'y hangang-hanga kung paano nila binibihisan ang larawan. Pinagagawa ng magandang damit. And yet, mumurahin nila ang isa't isa. At i-involve pa pati yung mga pari para murahin dahil lang dito. Ito'y religiosity ng mga Katoliko. Mayroong ganyan. Pinagawa yung mga images, mga prosesyon na hindi matatakot magmura, na dapat yun ang nakakatakot eh, yung murahin mong kapwa mo, sirain mo yung kapwa mo, bastusin mong kapwa mo, kaysa yung dadamitan mo, parang ligtas ka na, okay ka na. Eh, yung isang kampo naman, eh, babanatan mo. No? Parang may mali. No? At dito nga po, isang dapat pagsusuri ang ating gawin sa ating sarili, ang ating pananampalataya ay hindi lang dapat nakasalalay sa religious practices, kundi it should be a faith-based life. Yung tunay at wagas na pananampalataya. At by faith-based, ibig sabihin yung malalim na relasyon at pakikipag-ugnay sa Diyos. Tulad ng may ketong dito sa ating ebanghelyo, "If you wish, Lord, you can heal me." Parang sinasabi na rin nito, tulad na sinabi ng mahal na Birhen, "Kung ano mang sasabihin mo, siya nawa." At ito po isang malalim na pananampalataya. At ito dapat ang aakay at magiging direksyon ng ating buhay. Itong malalim na pananampalatayang ito, isang malalim na pakikipag-ugnayan at relasyon sa Diyos. Amen. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na tinuturuan ng ating mga pagbasa ngayon ng pagpapasailalim o pagpapalalim ng ating pananampalataya. Sa bawat panalangin, sabihin natin, "Ginu, tagkilan mu kami, ba keng kumayap." Ginu, tagkilan mu kami, ba keng kumayap. Para king Iglesia Katolika, bilang ubasan ning Ginu, milaganap ya sa karing sablang bansa, at mamungang dakal a bungang mayap. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu kami, ba keng kumayap. Para karing pamuntuk sibil, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a maslag a lipunan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu kami, ba keng kumayap. Para karing magdusa, ing karelang pamagkakasakit, sana magobrang anting metung a masikan a abonung papamunga karelang labis-labis a bunga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu kami, ba keng kumayap. Para kekatamu ngan, kapilan man sana, e ta la pangalaluan o pangaririan ding aliwa. Nune matampa tang magobra king dake na ning ubasan a makatutuk kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu kami, ba keng kumayap. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ligaya mu ing mamunga keng dakal. Arapat mi sana iti kapamilatan ning matalik at maigpit a pamakiagum kang Kristong kekang Anak at Ginu mi. Amen. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daraun mi keka king kasalpantayanan, at busan mung ing pamagdusa kekaming pupusanan kambe ning lugud, maging metung yang sakripisyu ning kapurian king kekang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, manyad lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, mebie, i Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakubaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung i Among Felicito. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan,